Suṇātu me bhante saṅgho, uttaro āyasmato dhammikassa upasampādāpekkho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ uttaraṃ anusāseyyaṃ. Suṇasi uttara, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ gāmajjhe pucchante, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ, mā kho vitthāsi, mā kho maṅku ahosi, evantaṃ pucchissanti, santi tevarūpā ābādhā, kuṭṭhaṃ gaṇḍo kilāso soso apamāro, manussosi purisosi bhujissosi anaṇosi, nasi rājabhaṭo anuññātosi, mātāpitūhi paripuṇṇavīsativassosi, paripuṇṇante pattacīvaraṃ, kinnāmosi, ko nāma te upajjhāyo. Suṇātu me bhante saṅgho, uttaro āyasmato dhammikassa upasampadāpekkho, asiddho so mayā saṅghassa pattakallaṃ, uttaro āgaccheyya āgacchāhi. Suṇātu me bhante saṅgho, uttaro āyasmato dhammikassa upasampadāpekkho, parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇakassa pattacīvaraṃ, kuttaro saṅghaṃ upasampadaṃ yācati, āyasmatā dhammikena upajjhāyena, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uttaraṃ upasampādeyya, āyasmatā dhammikena upajjhāyena, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, uttaro āyasmato dhammikassa upasampadāpekkho, parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇakassa pattacīvaraṃ, kuttaro saṅghaṃ upasampadaṃ yācati, āyasmatā dhammikena upajjhāyena, saṅgho uttaraṃ upasampādeti, āyasmatā dhammikena upajjhāyena, yassa āyasmato khamati uttarassa upasampadā, āyasmatā dhammikena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Dutiyampi etavattaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, uttaro āyasmato dhammikassa upasampadāpekkho, parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇakassa pattacīvaraṃ, kuttaro saṅghaṃ upasampadaṃ yācati, āyasmatā dhammikena upajjhāyena, saṅgho uttaraṃ upasampādeti, āyasmatā dhammikena upajjhāyena, yassa āyasmato khamati uttarassa upasampadā, āyasmatā dhammikena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Tatiyampi etavattaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, uttaro āyasmato dhammikassa upasampadāpekkho, parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇakassa pattacīvaraṃ, kuttaro saṅghaṃ upasampadaṃ yācati, āyasmatā dhammikena upajjhāyena, saṅgho uttaraṃ upasampādeti, āyasmatā dhammikena upajjhāyena, yassa āyasmato khamati uttarassa upasampadā, āyasmatā dhammikena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Upasampanno saṅghena uttaro āyasmatā dhammikena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.